era chiusa. Oh, mi sa se... Mi sa se non me la prego, ragazzi, devo volare io la vada, prego. Ma sono linda tele, ma sono bellissima. Ciao, si no, che se uso. Mamma Marlene. Eva. Let's go. Ciao. Che sono chi sei, Eva? Quello sono le medie, se non vuoi scuolis. Se ne hanno un big ragazzi. Opettaja, keegi on vist mu rahakotti ära varastanud. Kas sa vaatasid ikka korralikult? Jaa. Kas keegi on Marleeni rahakotti näinud? Ma vaatan, äkki ta on sul kuskil. Mida sa aga tead? Viime selle parem tagasi. Sul on õigus. Ma ei tea, mis mul viga on. Kas sa aitad mind? Siis on selline, kes võiks raha. Suust! Kindlasti. Ma tean, kes raha kotti ära võttis. Nüüd direktori juurde. Mina ei võtnud seda! Meil on eeskujulik koolipere! Juba esimesel päeval käitud niimoodi, sa tuled erakoolist ja sa arvad, et sa oled kõigist parem! Ma ei taha seda enam näha! Nõme, et ta sind juba esimesel koolipäeval niimoodi kiusab. Mis mõttes? Sa peaksid neile ütlema, et sina ei teinud seda. Kuidas sina tead? Keegi usuks mind nii kui nii. Eva, oma võisi mõnda kõrval. Vabandus.
pärast võid mind tänada. Ma normas võid ju. Katlas käitumist halva sõnakaja leidub tänaval ja klassiruumides.